Республика Ил Дархана Общественнай палатаны кытта көрүстэ. Егор Борисов үлэ хайдах ыытыллыбытын, туох ыарахаттар, кыаллыбат өрүт баарын быһаарсар, сыллааҕы соругу туруора көрсүһүүнү үгэс курдук сыллата ыытар. Манна иһитиннэрбиттэринэн, Ил Дархан дьаһалынан аһаҕас бырабыыталыстыба стандартарын олоххо киллэрии министерстволар олохтоох бэйэни салайыныы оройуоннааҕы общественнай сүбэлэрин кытта үлэлэрэ күүһүрдүллүбүт. Ааспыт сылга сокуонунан көрүллүбүт үлэ соругун сиппит, ол курдук общественнай хонтуруол экспертиза ыытыллыбыт. Түөрт пленарнай мунньах предпринимательство кыайыы сэттэ сыла, буруй оҥорууну утары охсуһуу, тыа хаһаайыстыбатыгар көрүллүбүт харчы хайдах туһаныллыбытын туһунан боппуруостары дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Ону таһынан быйыл нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥоруу сылын иитинэн общественнай палата тугу үлэлиэхтээҕин ырытыстылар. Биһиги бу общественный советтер хайда ити үлэҕэ кыттыһыахтаахпытын көрүөхтээхпит. Егор Афанасьевич дьаһалынан итиннэ бу общественный советтер кинилэр аҥардас үлэннэн эрэ дьарыктаныы буолбатах, что общественный контролу тэрийиэхтээхтэр. Элбэх үп бэриллэр, ол үп хайдах туһанылларын, былааннар хайдах туолалларын, вообще үлэ хайдах тэрээһиннээхтик барарын эмиэ общественный контроль да баар буолуо, уонна бииргэ үлэлээһин баар буолуо. Бүгүн кэпсэтии тахсыаҕа. Быйыл саас эрдэлээбитинэн муус устар ыйтан Өлүөнэ өрүһү массыына туорааһына эмиэ эрдэ бобуллуоҕа. Маныаха үгэс быһыытынан Полярные авиалинии компания эмиэ аҕыс бөртүүлүөтэ дьону таһыаҕа. Билет сыаната 4 тыһыынча солкуобай. Ону кытта груз сыаната 1 кило 32 солкуобай буолуоҕа. Дьон баар кэмигэр биһиги аэропорт Маҕантан уонна Нижний Бэстээхтэн көтөрбүтүн саҕалыахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү бөһүөлэгэр Хоту производственнай кооператив бүгүн убойнай сыаҕа арыйда. Сыах тутуутун үлэтэ өссө бу күһүн балаҕан ыйыгар саҕаламмыта. Бу тыа сиригэр хоту сытар нэһилиэктэртэн тутар миэстэтигэр астыыр кыахтаах сыахха күҥҥэ 10-15 төбө сүөһүнү астаан таһаараллар. Республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх хоту үүтү эти оҥорон таһаарар кооператив саҥа хайысхатынан аныгы технологиянан сүөһүнү астыыр-үөллүүр сыах үлэтин саҕалаабыта буолар. Бу маннаттан готовый продукция оҥоһуллан тахсан, глубокой заморозка киирэн продукция буолан атыыга нэһилиэнньэбитигэр тахсыахтаах рынокка. Уопсайа 15 мөлүйүөн суумаҕа үбүлэммит объект кыһыннары-сайыннары үлэлиир буолуохтаах. Нэһилиэнньэттэн сылгыны сүөһүнү тутан, сыахха миэстэтигэр астаан-үөллээн бары ирдэбилгэ эппиэттиир продукцияны оҥорон таһаараллар. Нуормата диэн сменаҕа 10 төбө диэн, холобура бүгүн 10 төбө сүөһүнү өлөрдүбүт. Сарсыҥҥытыгар өйүүҥҥүтүгэр биир сууйан тараан упаковкалаан остуолга баар оҥоробут маҕаһыыҥҥа улаата. Саҥа сыахха үлэһиттэр сүөһүнү астыырга аныгы технологиянан оҥоһуллубут анал оборудованиеҕа үлэ тэтимнээхтик барар. Ис сууйуута эм бу барта манна сууллар араазы. Он эти окошкаларга киирэн араазы барта сууллуктаах. Саҥалыы тииптээх икки этээстээх толору хааччыллыылаах механизированнай сыах үлэҕэ киирэн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар биир сонун салаа буолан улуус олохтоохторо бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаны сибиэһэйдии хаачыстыбалаах эти аһы сөптөөх сыанаҕа маҕаһыынтан атыылаһар кыахтанна. Гульнара Лукманова, Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Таатта улууһун Даайа Амма нэһилиэгэ быйыл 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу күннэргэ Дайыы диэн сылын ахсын үлэлиир туристическай базалары үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Быйыл уратыта диэн муус оҥоһуктара, сыырдара барыта киэһээҥҥи хараҥаҕа уотунан тыган мустубут дьону ордук сөхтөрдө. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит. Ааспыт сылга турар миэстэтин уларытан Кытыл диэн ааттаан үлэлэтэн баран олохтоохтор санаалара сыппакка хара маҥнайгыттан төрүттэммит сиригэр көһөрөн Дайыы диэн аатын төнүннэрэн быйыл иккистээн тыыннаан үлэлэттилэр. Тохсунньуттан үлэлиирдибит алтыы буламмыт. Онно манна мин өссө махтаныам этэ Аргунов Оттур Иннокентьевич диэн бу туохпаан муус оҥорпу аркамыйын барытын оҕото киһи оҥордо. Буоларын курдук хаҥкы, хайыһар, акка хатааһылааһын, сыыртан түһүү курдук көрүҥнэр быйыл да элбэх дьону түмтүлэр. Ону таһынан бураанынан, квадроциклынан айан, лазертаг, оонньуу, шаарынан түһүү, хаар лабиринт, оҕолуун, улахан дьоннуун барыларын умсугутта. Элбэх көрдүбүт, соһуйдубут, таастанныбыт даҕаны. Элбэх үлэ барбыт диэххэ наада. Особенно бу туристическай базаҕа улахан санаалаах этилэр. Мин манна Париж учетынан кэлэһиллибитим икки сыллааҕыта. Вот онно оннук этиилээхпит сайыннараары гынабыт диэбиттэрэ уже бу 2 сыл иһигэр элбэх оҥорбуттар. Маны таһынан дьон үксэ аатырар тэйэр хайаны дабайан күүс-уох эбинэр бүччүм санаалаах кэлбиттэр. Манна бэл кыра оҕолор тахса сырыттылар. Бастаан үчүгэй баайыта, сөбүлээбитим аҕай. Ортотугар тиийэн бара сылайбытым. Оттон дальше таххан иһэммин кыратык куттаммытым. Кэлэн бара иһин биир таххыбытым. Хаама сөбүлээбитим мин түһэрбин. Үчүгэй баайыта сырылаан түспүппүт. Анаттык сөбүлээтим. Хайдах айаннаатын дьэ хайаҕа кэпсээр ону. Үчүгэй баайыта. Дьэ, онтон киэһэ хараҥарыыта бука бары нэһилиэк үбүлүөйдээх сылын арыйар лазернай уоттаах-күөстээх мууска хаҥкынан представление тула үмүөрүстүлэр. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Республика туризмы сайыннарыыга укулаат уурсубут Атласовтар дьиэ кэргэн уһаайбаларыгар өссө